លោកសុស្ដីដល់និស្សិតទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍ចំពោះការបន្តការសិក្សាមេរៀនទី1នៃមុខវិជ្ជា Basic Accounting ចំណុចទី7យើងនិយាយអំពីរបាយការណ៍ហិរញ្ញវត្ថុរបស់អង្គភាពអាជីវកម្ម Financial Statement Financial Statement គឺរបាយការណ៍ហិរញ្ញវត្ថុដោយយើងសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើរបាយការណ៍ចំនួន4ណាចំនួន4សំខាន់សំខាន់ហើយនៅក្នុងនោះគឺមានរបាយការណ៍លទ្ធផលទី1ដែលយើងផ្ដោតទី2គឺ Owner Equity Statement ទី3ត្រង់តយកា balance sheet និងទី4 cash flow statement ហើយនៅក្នុងចំណុចទី7នេះយើងនឹងធ្វើការបង្ហាញជូននៅរបាយការណ៍នីមួយៗជាទម្រង់ជា format នៃការរៀបចំនេះជា format នៃការរៀបចំអញ្ចឹងសូមមើលទាំងអស់គ្នាឥឡូវយើងមើលទី1របាយការណ៍លទ្ធផល income statement របាយការណ៍លទ្ធផល income statement គឺជារបាយការណ៍មួយដែលបង្ហាញអំពីលទ្ធផលនៃការ ROC របស់ក្រុមអង្គភាពអាជីវកម្មថាតើវាចំណេញឬក៏ខាតតាមរយៈចំណូលក៏ដូចជាចំណាយដែលកើតឡើងនៅក្នុងអង្គភាពនៅក្នុងកំឡុងពេលមួយជាក់លាក់អញ្ចឹងតាមរយៈចំណូលដែលទទួលបានក៏ដូចជាចំណាយដែលយើងបានចាយនៅក្នុងកំឡុងពេលមួយជាក់លាក់យើងអាចធ្វើការគណនានៅចំណេញក៏ដូចជាខាតនៅក្នុងកំឡុងពេលនឹងឯងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថានៅក្នុងឆ្នាំ2020ពីដើមគ្រារហូតដល់ចុងគ្រាមករៃបច្ឆេតគណនីថាតើចំណាយមានប្រមាណហើយចំណូលដែលយើងទទួលបានមានប្រមាណយើងទូទាត់ទៅយើងអាចគណនាឃើញនៅចំណេញឬខាតជាធម្មតាលទ្ធផលនៃការ ROC តែងតែកើតមានអាចចំណេញឬខាតវាជាធម្មជាតិនៃការធ្វើ business វាជាធម្មជាតិនៃការធ្វើអាជីវកម្មវាអាស្រ័យទៅលើទិន្នន័យចំណូលក៏ដូចជាចំណាយដែលកើតឡើងបើចំណូលធំជាងចំណាយចំណេញបើចំណូលតូចជាងចំណាយខាតវាជារឿងធម្មតាតោះឥឡូវយើងមើលបង្ហាញអំពីលទ្ធផលនៃដំណើរការនៃការរកស៊ីតាមរយៈចំណូលដែលកើតមានឡើង revenue ណាត្រូវចាំពាក្យណាពាក្យហ្នឹងពាក្យ revenue ចំណូលចំណាយគឺ expense ដែលអាចគណនារកចំណេញសុទ្ធឬខាតសុទ្ធ net income របស់គណិត loss របស់ក្រុមហ៊ុនអង្គភាពអាជីវកម្មសម្រាប់កំឡុងពេលមួយជាក់លាក់ណាកំឡុងពេលមួយជាក់លាក់មួយករៃបច្ឆេតណាមួយឆ្នាំ2020 2019ឬ2018នៅក្នុងរបាយការណ៍លទ្ធផលចំណូលត្រូវបានគេកត់ត្រាមុនគេបន្ទាប់មកកត់ត្រាចំណាយចុងបញ្ចប់គឺចំណេញឬខាតសុទ្ធនៅក្នុងគ្រាណាឥឡូវយើងមើលទម្រង់ណាមើលទម្រង់នេះគឺទម្រង់នៃរបាយការណ៍ income statement ខាងលើគេអ្នកនរគ្នាត្រូវដាក់ថាវាឈ្មោះក្រុមហ៊ុនគេដាក់ថា company name នេះ company name នេះនេះ company name ឈ្មោះក្រុមហ៊ុនដូចជាក្រុមហ៊ុនរបស់យើងក្រុមហ៊ុន ABC ដាក់ ABC company អញ្ចឹងមកណាVital company ក្រុមហ៊ុនទឹកសុទ្ធ Vital យើងទៅឧទាហរណ៍បន្ទាប់មកឈ្មោះរបាយការណ៍ income statement ហើយនឹងការបច្ឆេតការបច្ឆេតគឺនៅចុងក្រោយបច្ឆេតគេថា for the end of the period ឧទាហរណ៍ថារបាយការណ៍របស់យើងធ្វើនៅក្នុងឆ្នាំ2020គឺយើងដាក់ថាថ្ងៃ31ខែ12ឆ្នាំ2020អានឹងគេដាក់អញ្ចឹងណា for the end of the period អញ្ចឹងទម្រង់នៃរបាយការណ៍ income statement នេះខាងលើគេដាក់ឈ្មោះក្រុមហ៊ុនកណ្ដាលដាក់ឈ្មោះរបាយការណ៍ខាងក្រោមការបច្ឆេតការបច្ឆេតជាទូទៅគឺដាក់ចុងគ្រាណាដាក់ចុងគ្រាហើយទិន្នន័យខាងលើគេគឺដាក់ចំណូលនេះ revenue ចំណូលចំណូលជាទូទៅមានតែ1 2អីទេគឺ service revenue ចំណូលបានមកពីការបំពេញសេវាកម្មហើយយើងដាក់ឲ្យរៀងឆ្ងាយពីគេអញ្ចឹងមកណាដាក់ឲ្យរៀងឆ្ងាយពីគេមកតាមទម្រង់នឹងឯងនៅក្នុងគណនីអសXXX នេះឯងគឺបង្ហាញអំពីកលែងទិន្នន័យបើយើងអត់ទាន់មានទិន្នន័យពិតប្រាកដណាទេគេដាក់ថា xxx អញ្ចឹងទៅហើយ service revenue បកថាចំណូលបានមកពីការបំពេញសេវាកម្ម revenue គឺចំណូលណាចំណូលហើយយើងដាក់វាឲ្យឆ្ងាយពីគេបន្តមកចំណាយ expense នេះ expense ចំណាយអាចមានច្រើនទី1គឺចំណាយប្រាក់ខែ salary expense ណា salary expense ចំណាយប្រាក់ខែហើយដាក់ xx ដែរ xx នេះជំនួសដោយទិន្នន័យតួលេខហើយដាក់អត់ឲ្យស្មើនឹងចំណូលខាងលើទេអត់តន់ឲ្យស្មើនឹងចំណូលខាងលើទេមានតែថយមកបន្តិចអញ្ចឹងមកជាទម្រង់ការផ្លូវការរបស់គេតែម្ដងបន្ទាប់មក run expense ចំណាយថ្លៃឈ្នួលមានដាក់ឲ្យស្មើគ្នាជាមួយ salary expense supply expense ចំណាយទៅលើសម្ភារៈការិយាល័យដាក់ឲ្យស្មើជាមួយគ្នាក្នុងចំណាយដូចគ្នានឹងមក utility expense ចំណាយទៅលើថ្លៃទឹកថ្លៃភ្លើងដាក់ឲ្យស្មើគ្នាហើយមានចំណាយជាច្រើនទៀតយើងដាក់មកនេះយើងដាក់អស់ចំណាយដែលយើងមាននៅក្នុងអង្គភាពអាជីវកម្មចំណូលនេះក៏អញ្ចឹងដូចគ្នាបើមាន2 3ចំណូលទៀតដាក់អស់មកដូចគ្នាដែរហើយដាក់ពីក្រុមគ្នាអញ្ចឹងមកដាក់ total revenue អីអញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែវាជាទម្រង់នៅក្នុងការធ្វើបទបង្ហាញគេយកប៉ុណ្ណឹងមកណាយកទៅប៉ុណ្ណឹងមកឥឡូវយើងដាក់ total expense total expense ដែលនៅក្នុងវងកញ្ចក់នេះបានមកពីចំណាយទាំង4ខាងលើនេះបូកបញ្ចូលគ្នាចំណាយទាំង4នេះបូកបញ្ចូលគ្នាយើងដាក់វាឲ្យស្មើជាមួយទៅនឹងខ្ទង់ចំណូលខាងលើនេះដាក់វាឲ្យស្មើជាមួយខ្ទង់ចំណូលខាងលើនេះហើយ
Hành vùng ở chọn này miền đây thay dương thái đỏ. Miền đây thay dương do chùm nấu đỏ chùm này. Nếu do chùm nấu hàng lớn ní đỏ chùm này. Đỏ chùm này sẽ rộng. Đỏ chùm này sẽ rộng tới dương ai khơi net loss rồi mới còn net income là sẽ được tình này. Của tình tình ở đây trên màu vị trí miếng. Miền đây thay chùm nấu thông dương chùm này bị khơi chùm nành. Và tại bởi trên màu ạ vị trí miếng chùm nấu ní tâu chiên chùm này. Miền đây thay ạ vị trí miếng bị khát. Miền đây thay net loss. Chắc mà sân này đỏ tới khơi vị trí miếng. Net income ở miền đại net loss thì phần tai bớt đỏ tới khi áp với chữ miến lúc net income cho đại net loss cực hạ nên nếu cứ chưa tùng rung đấy rồi bài ca income statement rồi mua có rồi bài ca lật tập hòa ta hà rất dân mưu rồi bài ca mua lợi thôn mà chả owner vini statement owner vini statement rồi mua statement of owner vini thi cứ chưa rồi bài ca bòm rai bòm rua nên mua lợi thôn mà chả ai thua mua lợi thôn mà chả miền cả cả láng được khỏi chó à sai được lên lật tập hòa đi cầu ở dịch đại bởi là tập hợp thì cao gì khác hay miền cả đọt đam tôn do tập prapra chân chẳng thua ai owner thì thói chọn đối dương bản lực là một năng thá cả tạ buôn để thua ai owner thì prapra cứ chấm nái cả đôi chia cả đọt đam tôn phần tai tôi mà win person bởi là tập hợp thì cao gì với dương chấm nánh hay mà cha ở sân miền cả đọt đam tôn do tập prapra còn nát thua ai owner thì càng là chẳng là bài ca mua lợi thôn mà chắc cứ chia là bài ca mua để bằng hai nhầm pi bầm rai bầm rúa nên mua lợi thôn mà chắc nó không cùng lòng pena mua chia lẻ nhé sân khai bầm pi bầm rai bầm rúa nên mua lợi thôn mà chắc nó không cùng lòng pena mua chia lẻ và đồng biến bắt đầu đau rồi bài ca này cứ trong bằng hai thằng hai đồng quay ban chim mua lợi thôn mà chắc nên cả cả lao được thổi cho nó không cùng lòng pena bắt bạc cả cứ ở sai từ lứa là tập hợp này cả oxy nó không là bài ca anh khám xét mình môn năng mình năng ảnh nhé bữa sân như chấm đánh ai thua ai cả lao ở sai từ lứa cả đọ đàm tôn môi tiền phần tai và sân chỉ khát ai thưa áo thoi cho rồi ra tay thưa áo cả khát nắng thưa mua được thôn thoi cho hết miền cả đọ đàm tôn tiết được thoi cho thành tiền phần tai bờ sân chỉ chụp đánh thưa ai mua được thôn can lại phần tai bờ cả đọ đàm tôn nâng ai chớn chia ngả chụp đánh nơi ta thoi cho lại phần tai cả đọ đàm tôn nâng ai tách chia ngả chụp đánh dân thưa ai can lại tách tuổi nên đấy cứ vẽ con chụp môi tận năng là bài ca mua được thôn mình chả ở lấy dương mưa tùng rồng nên tùng rồng đây là bài cả cái hai là statement of owner with thì rồi bài cá mua lợi thôn mà trả trọt khang lừa kết cứ chung mua cơm hôn đôi kia đôi income statement mình đã phần tay cả ta đi đâu tới giờ rồi bài cá statement of owner with thì mình để chỉ chung rồi bài cá hay là có những cứ cả bài chạy đôi kia cái phở biết được for the end of the period mình đây là trong mình đây là cái bài chạy trong kia cái bài chạy trong kia cứ dựng đại chỉ tu tới trong năm ngày sáng mỗi khai đọc pì để năm hay tổng rộng đấy cứ dân cho mua lợi thôn đam kia nên người ta beginning capital đam tôn đam kia nên tình này mà mát đạm à đam tôn đam kia tình này mát đạm chẳng thể bốc cho mua net income cái lại bốc cho mua net income đi person và lập tập hoàn này cao gì nó không income statement hàng lơ môn năng chấm nánh dược bầu trầm trời phần tay cả lần này person và cái lại lập tập hoàn này cao gì nó không net income hàng lơ mánh bị ớt chấm nánh tí bị ớt net income tí bị net loss cái lại nó đã đỏ đài cái lại nó đã đỏ đài chắc ba chấm nánh nhưng thật bốc cho mua beginning capital và dân chỉ khác đỏ cho mua tình năng beginning capital phần tay the lại thì mẹ viết trò vò đi chạm bách thật đỏ trong trăm bách thật đỏ đôi lực ban lực là một năng tha bầm rai bầm rúa nơi owner vị thị nơi owner vị thị đại dương gì chỉ rúa cứ capital này ấy à can lang thoi cho à sai từ lập tập hoàn này cầu gì nè bảo lập tập hoàn khác hai miền cả đọ đam tôn tiết có na capital này thằng thoi cho tuần tai bảo lập tập hoàn chấm nành chạm ốt mưa chỉ mua chân năng viết trò vò này mùi tiền cả đọ đam tôn đi mùi tiền ba chấm nánh nghĩa chờ ăn chiên cả đọ đam tôn anh đi càng làng đài càng làng tịch tuổi bàn tay bờ chấm nánh đi tay hà cả đọ đam tôn đi chờ anh đang còn đây là thòi đài nãy còn đây là thòi đài nãy cứ tùm rông này rồi bài cá owner di statement nãy cứ trong gói kẹ này rồi khơi nợ adding capital nãy adding capital hay ex ní ex cứ thời ta đang nghe nó thì chuyển nuôi hai tên ở này cái này nó cứ chuyển nuôi tập ban chuyển nuôi đòi tua lấy tên ở này hà vùng chọn đi đỏ cái cả đời này net income thế thì dương đã bốc đi phần tay person và net loss cái này nó có đỏ đài nó có đỏ đài hay là tập hợp khơi máu và còn chi adding capital này tâu chiên beginning capital là bên đây là capital trong kia và dương tâu chiên capital đã kia là người nếu cứ vẽ quan chỉ mua từ nắng tùm rung lấy là bài cá owner equity statement rồi một cái statement of owner equity đấy là bài cá mua lợi thôn trọp và cú xong thư ca slash từng phần đăng sấn chậm tiết nâng thư ca và to và chọc nơi mê riêng tìm vui hoa dương và xong học cuốn chúng cú ca tạm nàn sát phong đại và học cuốn